Здорово, здорово! Здорово, Коля, не шутишь. Как у вас дела, кывтыд помын? Кывтыд помын, солнышко светит. Так сильно, что турун туӧма да морӧсӧ. Вот миян чудо, ме тыр тшак ог ветлы. Да ну, татшӧм сёрӧн. Да ну, вот такой груздя, ме сійӧ песті, сійӧ аж бырк песті шебрис. Ме сійӧ козинысь, сійӧ козинысь пишис. Ме сійӧ мешӧкӧ дӧми, ӧд ва гортӧдз вои. Тшак ва, ме тӧрыт кывтыд помын ветлі вӧрӧ, видзӧда да, кодкӧ в кустах рушты. Ме сійӧ тайӧ непременно ош, а вӧлӧмкӧ кӧч. Индур. Вот ӧні индур. Ме сы дорӧ сійӧ кыдз му! Тэ дикалан, тайӧ жӧ мӧс. Тэ мыйкӧ тӧдан. Миян кывтыд помын ӧтик мӧсыс кольӧма, но сылӧн ыджыд. Всё равно миян нывъяс тысь сюрас краше, а сьывны мича, а йӧктыны. Девки-то у вас хорошие, а мужики-то слабаки. То ли дело у нас кывтыд помын. Плечи во, кулаки во. Ты, приятель, не смеши, кулаками не маши. Пусть народ посмотрит да скажет, чьи мужики сильнее, а девки веселее. Эй! Тшак ва. Ме Вася! Вася, вомны гыдыкася, а ме Миля, Миля, ёж бутыля. А ме Сяма Володь. Тэ кӧ Сяма Володь, нечего кымот молодь, а ме Рита, дзоридз Маргарита. А ме Серым Вась. Раз, два, син вашлыс гачасла. Нывъяс, зонъяс, тырмасыся, ми ставӧн олам Коми му вылын, сёям коми нянь, оз позь миян пиньысьны. Оз позь! Видза олан, гажа тулыс, видза олан, енэж шӧр. Видза олан, югыд шонді, видза олан, ловзис вӧр. Видза олан, помтӧ видзас, видза олан, кеджӧ му. Видза олан, еджыд кыдзъяс, видза олан, визув ю. Видза олан, чужан мулы, коми войтыр, видза ов. Мед пӧрт шудӧн тіян тылӧ, кыпыд мед ловзьӧ лов.